Thangboi le a insung mi ho jouse, congratulation, i kipapi nan avelin khut beng khom u te. Pakai phai. Phat jousen. Muntin gamtin kavah len, houbung chom chom a kikhom in, taona mun chom chom a kana chena in. Hilai mun tobanga nom le kalhangai mun dang kahepoi. Pakai min kathangvah e. Anom cheh cheh jengin, mi 850 val itao khom tauvin, ichim naipouve, Pathen ipi jeh ham nahet uvam? Tuni khoa hi, Pathen eipuihoi nau akilahna hi, Thangboi testimony mama chungchang thu sei dinga Pathen in eino jeh, ama thu hilouvin. Anti drugs campaign Pathen in eiboldohsah, inam sung uva khamna thei, anasat behseh jeh a thil khat panin eitin abolpa chu. Tuni khoa hi, eiho koma seilhah dinga Pathen in eiphut jeh a kahung din le. Ama jong chu member hung hi paipai dinga qualified ahitai. Athusim kibang hi chu na, hiche hin. Pathen min kathangvah e, eipuihoi mong mong u khat vang aume, lhagao khat in eipuihoi e ti hi. Akicheh e. Ibola ichim thei louva nom cheh cheh ham? Ajeh nahet uvam? December 25 ni chun, mihon Christmas a nikho semthu u nikho aman nauva chun i Pathen uvin eihung vil uve. Ajeh chu vantil theng hon jong muntin avil pontin, muntina mi kikhoma lengkhom la isah uva ima jouse ibol u chu. Pathen lhagao in chulai a eihung vil uva hitia isei peh tau chu. Ajeh chu vantil theng hon jong muntin avil pontin, lhapo uvin tin, sol pong kating. Keiman kavilna le ka-o a nangho kahoupina hiche nikho le, keiman kavilna mun tailou. Keiman amaho sol pong katin, keiman mun danga lhatsah ponge. Ajeh chu hatchungnung na Pathen u na Pau keima lunglhaina le kavilna muntin bouva, kavantil ho le kavan mite ho bouvin akipapi uva, athanoppi diu ahibouve. Kipah jouvin. Ajeh chu hiche nikho hi amaho dingin semthu a keima kahungna nikho ahi. Ahin nangho dinga kangailutna, kangailut vilna o nikho kiti ding ahi e. Officer group khat a kaloi ho kihouvin Christmas kichai chun khat pa in aseiyin, ipi ti ham tukum Christmas chu kum dang toh kibang poi, ago bet but jeng e ati. Ken ima kasei lou chu, thipbeh a kihou chu kangai chu na. Ajeh chu chulai Pathen in alhagao le van mite le vantil ho solpeh lou tina ahi chu. Eiho vang Pathen in chulai muna sun khoi nei umpiu ve, Pathen min ithangvah uve. Ipi jeh a Pathen chu, lhagao chu Christmas ni khelkhel a hung ham, kahung ding ahi atia chu mihon ipi sei uvam? Hiche lhagao khu Pathen a kon ahilou jeh a Pathen hou diu suboi di mong mong a nikho kilhen ahi ti chu. Dia mo, WhatsApp dunga na. Chuvang khu dih mong mong tapoi. Mi Pathen hou di lai suboi di mong mong a hung kisa a hung eng khan ahi tiu ta chu. Eihon vang ihet u chu na. Answer chu ipi ham, hiche nikho mama Pathen in eiseipeh u. Ajeh chu tuni nikho hi lheng hih leng, keima lhagao va neihou tahsa uva, natahsa lungngaichat uva, keima lung nahol diu chu keiman kamu ahi. Hijeh chun keima kanom pon, semthu a mang ho, hiche danthu a chon ho toh nakibah diu chu keiman kanom poi, keima kanom poi. Na, achom ihiuve, eihon houbung itiu hi, churches itiu hi, iseikhel thimu toh kilou chu, adihtah a chu. Sopi Vaiphei hon kou chom atiu khung dih dih chu na. Akikoudoh, akilhengdoh ho. Hiche lai muna hi Christmas mang cheh cheh jongle, aman dan jat chom heuva, adang ho chu isum chu ahile keima lhagao le thutah kahin eiho chun lhagao a neihou diu ahi ati kit chu. Asei chen soh kei. Nanghon nalunggel uva dan nakisem thuva nikho nakilhen u hi, kei kalunglhaina ahipoi ati chu na. Hijeh a hi, chulai mun a hi, kochom ho lah a jong, kochom dehset ihiuve, ti hi geldoh diu ahi sopite ho. Hijeh a chu, tulai pao a isei ahile, apohson te ihiuve. Hijeh a katou lai a chu hepu, chi kasim a ahile kalunggel a hung kilang chu na, apohson te, akikochom ho lah a jong kochom dehset ho ihiuve. Na, Pathen loupi hen. Hijeh a chu min idem phat u jongle, ilungneo thei u ahipoi sopite ho. Ijat eisumit got vang uvin, tuni jong, akeh khat bou ham ahiloule, chulai a tou cheng bou kium tale kilom in idim chitchet nalai uve, Pathen min thangvah in um hen. Hiche nikho chun, Pathen in Michael Vantil thu ahin seisah in, hiche nikho chun koiham khat in ngailut jal in, ami manchah pa hin tham in ahile, Pathen chu anom tapon, atheng nanghon nadeisah vang tahsa a nangailut pau chu kei dinga, atheng kahin, asunga kaum laisea atheng kahin, neimo thamtham theilou ahi tin sei ding chun, sotpi tah a thip in, Gabriel hin sol in, Gabriel in eihung hilchen uvin, hichun Pathen lhagao ahung kit in, ken kasei theilou, kasei nomlou thil ahi e. Tukal le nachih thei diu ahi tin eihil uvin. Lekha jol khat, gimnei tah khat, ka Michael in achoi, midang in atham theilou, Gabriel in jong atham theilou, Cherub in jong atham theilou, gihval jeng khat Michael in achoi in, hiche chu kasimdoh, ahin simdoh ding phat ken kaphal phat le bou ahin sei ding ahi, atin, chomkhat eihoupi jou uvin chun phalna kapetai tin ahin simdoh in, thuchang thum asei in, thil thum ahi in, athumna lah a chun, akhatna chu, chulai mun deh le tahsan lou ho dinga thutanna ahitan, agimnei lheh jenge. Athu isei a le future tense in asei in, athuchaina chu, lunghemna, khoisatna a nahin phah nikho le keiman kanuisat a totna a kahin nei ding ahi e. Hiche chu chulai dem a, engse a su avilna dem ho aseina ahi e. Na, apetpet a kabol ding ahi tilou hichu. Nikho future tense a, ahung lhun nikho le hung lhung ding tina hichu. Na, tunga pengpeng ho dinga jong chu judgment apeh u chu, chu chu, amaho ding judgment ahitan, eiha dingin, aha sim jong angaipon, iga remind maimai in, athumna chu thupi dehset in, Michael in hitin aseiyin, Hatchungnung Pathen in asun e, hiche thuseng bou hi asun e, ngai uvin, athumna chu asei hin. Keima vantil jeng jong kipah in kamitlhi along e. Hiche thuseng kisun hi ngai uvin, ati tah chu. Ipi asut ham? Atonsot a huhhinga Pathen chate nahi tauve. Atonsot a keima gou lou dinga kalhen chate nahi tauve. Sopite ho, iloupi nau hi na, lhadai thei hilou chu ahetchen uva ahile, Pathen in amel mel a ihet teu, akou chom ho lah jong, akou chom dehset ho, apohson te hiuve. Imin ijat in nemun isugenthei u jongle sopite ho, 25 December nia Pathen thuphon avel vel in sum uvin. Seiseng pong kate, Pathen tuni kho a china seichen masat ding ahi ti jeh a kahin seichen ahi. Pathen lungdei dei chu ibol diu mong hi chu na. Hijongle, eidindohsahna pipen chu ipi ham? Sopite ho, khatvei ni chun Pastor Thangneo in phat alai in, Friday ni chun, hiche laiya taona nahung man uva kona, khaini, beri, chuteng le khamnathei chom chom a nakisuhbohna ho, ngatah a, ngajom jing ho hung ding uvo, tile tampi dinmun chu kalunglhai chu mem kidang kasa chu. Amaho jeh in khut kabeng e. Chukeu ahipon, doctor kahin, kadamlou ho jong ahung jiuvin, chulai taona mun ho ahung jiuvin, tampi ho chun. Chulai a taona kahung a konin, hiche ho jouse kangatai, kathengsel tai nahung tiuvin kakipah e, Pathen min kathangvah e. Konkhat ho loi chun, taona mun jong hung lou hijongle, YouTube a nathusei ho kana ve jin, thenna hinkho nasei jeh chun kei jong katheng tai, tin kipa thu hung sei uve. Pathen min thangvah uve, ijakai Pathen loupina ding ahi e. First Corinth bung 3, Bible choi hon, ihetsau jongle, aseitho a sangin, kicheh cheh in simdoh inge katin. Pathen in ipi asei am? Pathen houin nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou uva ham? Khattouvin hiche Pathen houin chu asuhmang le Pathen na anina chu nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun. Tuni kho a hi khaini, beri, ju le sa ineh u hi eima kingailut louna ahi e. Khaini cover vele chun Momma itiu, scorpion lim jong aumin, cancer lim aumin, consumption. Chewing tobacco is injury, it kills, tobacco kills. Atin, dumin mi athat e. Tobacco causes cancer. Cancer asosah e. Tobacco causes painful death. Natah in mi athasah e ti khu, thilpha mong mong kisun lou ahi e, poison ahi tina ahi e, isei jing uve. Hiche mom le chep ho chu, Pathen in chilai ipi sei am, hiche tahsa suse ho hi, kachenna tahsa suse ho hi, suse thei ne ho jeng jong kasuhmang ding ahi ti chu. I society u vele hen na, doctor kahi chu, kum 20 chanvel nungah khat chu, gollhang khat chu ihung hoina u chu, ivoso u hoi. Nurse khat in, nurse kajil lai in South India langa kaloite khat in, kavun hi South India kolvom hon kanumei ho khun, adei lheh jeng uvin kamai ajut ajut jeng uve, nem val. Hoi val, hoi isao ve ti chu o. Ihoi chu mem, Pathen in mi hoi dinga eisem u chu mem. Ihoi kisuhset u hi chu, poison ineh jeh uva na. Khaini, tobacco dum ahat dan dan chu, imom lai atui khu, vot in ipe jongle, lou kon kha lou hon, nahet lou diu hin. Gamla vah kha hon, kadeu laiya, vot ijat in, javal in eipe khai tai. Tulai hon, nahet lou diu hin. Vot thro ti hon jong khu lou kon na mi ape khu. Nahet u chu na, ahetna um uva chi hi. Khaini aphatchomna khat bouseh kahet chu, vot thro thana dinga. Mi ape lai lai jong khu, khaini tui aset den u le, kijam jeng hi chu mem. Chat talou chu thi jeng hi chi chu, ineh uva imom u chu, ithisan ijat a chop ding ham na. Hijeh chun kum 20 val phat le vet thei hi talou, imai vun u se, mai hing inei uva, powder sa thet thet a ikiva bol vang uva, chomkhat jou le. Mang lei lei ta chu na, eiho le hi, chuchu ei le ei kingailui lou chu, Bible toh kitoh lou chu. Bible in nang le nang na kingailut bangin midang jong ngailut in. Eimite hi, ei le ei kingailut lou, poison ineh uva ahile, iti ba i society uva ngailutna dihtah chu peng ding ham. Khankho nunkho khat inei jeh uva, ikikankhom uva, ikijop mat thu hin, lunggil tah a lungthenna vang chu lhasam e. Hijeh a chu, nam neocha khat, lhomcha khat, nangho keiho tia kikhen u hi, Pathen lung itoh lou jeh u, ineh uva kichup lou jeh ahi e. Hijeh chun idam thei pouvin, iveise uvin, sum mu jat sum sun u jong lou le ai in imangcha uvin. Lamka sung maimai a pharmacy hi ingaichat sang un adimset in, pharmacy joh ho in chen thei dan khu. Imitmo nau, idam thei lou nau vetsah chu pu. Phattheina hilou hi chu. Na, Lamka sunga hin pharmacy thum hi lentah um jongle iman khom diu dol hi chu. Mumbai a kachen, pharmacy kahol lai le khat a kona khat lutna kilometer 5 lhei ngai ji chu. Hospital khat a khat bouseh um a ni nga na, mi gam hu chu ti bou ve. Foreign gam dehset a chu lou kimoh choh choh thei lou ahi. Sopite ho, Pathen in nikho theng dingin eidei uve. Itahsa u hi, ama chenna in ahi. Isuhboh thei lou diu, isuhboh uva ahile, idam sot lou diu, ikipa thei lou diu. Genthei tah in kho iman diu. Ajeh chu Pathen kasuhmang ding ahi tiu ahi na. Hijeh hin chulai a hung uvin, Pathen thahatna in ijoa pa Thangboi jong chu testimony phatah ahi na. Koiman ngai nati lou chu. Khaini ngahna ding hi kasei jingin damdoi aumpoi. Ju ngahna ding damdoi ahoi aumpoi. Pathen lhagao, Pathen a kon thaneina, hatna chu i claim ding u, chuteng le i lunggil tah a kangah mong mong ding ahi, tia kitepna pa will power bou toh, Pathen lhagao bou hi, Christian te dinga thil hahsa hilou ahi. Na, hijeh hin sopite ho, tahsa u hi isuhtheng u ngai e. First Corinth mama bung 6 chang 19 na hitin asun e. Natahsa u hi Pathen a kon nanei u, nasung uva cheng lhagao theng houin ahi. Chule nangho hi nangho a nahi lou lam helou nahiuvem? Nangho man kipia chohsa nahi tauvin, hijeh chun natahsa uvin Pathen choi-an uvin. Sopite ho, chomkhat ikihou jongle na, khaini mom ho kakoma nahung uva ahile, kadamlou ho jeng jong sotpi kavet nom ji talou chu. Na, namse ji val, kam namse da hile, doctor dinga jong hahsa hi. Hiche chu Pathen in iti adei mong mong ding ham, itahsa iti, lhagao chu iti chenna nom asah ding ham na. First Peter bung 1 chang 15 na a, chusangin nakoupau athen bangin, nangho jong nun le khan in theng un. Ijeh inem itile, keima kathen jeh in nangho jong theng un, tin akisun e. Nun le khan a ithen diu. Na, tu khatvei nilah chun, chilai mun dem jing kei, Bible scholar khat ka insung mite khan group a hin post in hiche lai tah hi. Ken kadong in nun le khan kiti chu ipi tina ham tin question kabol in ahile. Nilhum in adonbut thei tapon jan langin. English ho, Bible khat ahin, KJV, King James Version khu ahin simdoh in. Ahin sundoh in. In all manners of conversation, ti pa khu ahin ladoh in. Na kihounau, na kampau ho thengtah in, thupha pha bou kiseipeh un ati na ahin tidoh in na. Keiin kasei in, nun le khan. Ahivanga, version dang hoa chu all manners of behavior and conduct, ati chu na. Hiche a chu, neh le don chan gei hom ahi e, Pathen atheng banga, ineh imom chan gei uva jong, aphalou lou chu ibol lou diu ahi, hiche Pathen deidan ahin, mun dang a hiche kisei ngam pon, chulai mun a isei uvin, Pathen in amangcha in, eimangcha uvin, Pathen hatna ikisan uvin, tampi in ingol tauve. Hijeh hin Pathen min kathangvah e sopite ho. Hijeh chun tuni kho in register khat toh kahong in. Pathen in 2021 a eipatsah, HC Green Foundation kiti hi. Hiche hi, Catch Them Young kati u ni, gamsung uva khamthei bol ho hi, society chi jongle, bazar chi jongle, New Bazar lah a jong khun, open tah in number 4 kikap tauvin, syringe ho mu ding aum tan, ahon hon in gancha bangin, bazar kom lah a ageh uvin, hiti chun ana um uvin. Rehab center chu gal ahung pat chun gup vel inei uvin, tuhin a latest a chun 18 inei uvin, tukah lah a athah hung kit ahile 20 na val tante, lhani masanga chu 18 lhing ahitai. Hitia iche jom uva, houbung ho jong ithip ithip uva, hitia hi gampi lai seilou uva, ama le Pathen kikah itia ikidap, ikidep uva ahile vang, phat hung chen tin, iche theilou uva ahile, akho kho in jong rehab center in nei ni phat hung ding ahi. Kahung khat le nasang a ikot lhang a chun, houin gate kanei uvin, in 150 tobang kahi uvin, Sangaikot khopi a khun. City, na, eiho pao a. Ahivanga, in dalha ngam louvin, gucha tam behseh chun, khamthei tam behseh chun, lou kon ding khat, in ngah ding khat. Hiti chun hinkho kamang tauve, Sangaikot area chu ti hi tauve. Muntina hiti tai, sopite ho. Mo hin hin mo pao pao thei tapouve. Hijeh chun, addiction ho, kei koma hin pui, hin pui jeng uvin, mi kavet a hile, mi 20 kavet la, addict hi khat le ni hung jao teitei in, anu le apa hon ahin pui jiuvin, abang kom le rehab center a kon in chat thei talouvin ahin pui jiuvin. Operation kabol a hijongle, mi 10 kabolna la, mi khat mi ni chu HIV hepatitis C positive ahi teitei ji e. Mi nga kabolna la khat ahi kom atam e. I society u hi hiti chu hitah jeh chun, rehab center a lha gup akoi uva, ahung doh uva ahile, lha khat sunga athah abol ji jeh u chun, rehab center hon jong dan athah asem uvin. Lha gup a ding lhing tapoi, kum khat khat umsah teitei ding ahi atiuvin. Lha khat a, 4000 la loi, 6000 la loi, chuphat le neh le chah extra jong a pocket money ding peh nalai ding. Naodon a idonpeh ding u, sun nilhum a, campus a ikoipeh ding u. Na ken babysitting, day care center hi kati. Ajeh chu in a isuhboi sanga kakikoi, ahung pah le abep bep hi tho hi. Pathen lhagao jaolou a chu lolhing lou. Hijeh a chu keihon, HFT a hin chin kabol uvin, school kache uvin, school kache kit uva ahile hepu, school a jong hi class, masanga chu class 10 chan, 6 to 10 target kabol u le, 9, 10 ho chan khu, mi 100 la 30 to 40% in khaini amomo ta chu. Hijeh chun katha nom tapouvin, 4 apat 8 tokah kabol tauvin. Class 6 sim laiya jong, khaini mom pan jong mi umda lou ahitai. Hiche chu i society u hi sopite ho. Ahithei tapon. Hijeh chun, aphatlou dan ho, PowerPoint presentation kabol uvin school tu hin school 20 lhing deh kache tauvin. Chapang 5000 lhing deh in. Pledge card. Khamthei aphatlouna het phat uvin. Amaho khut tah in, tu kadam sunga khamthei kabol lou ding ahi, tia kigel lha u toh kilhon a, akigel lha jouse chu. Chulai in register kapeh uvin, register 10 tobang maintain kabol uvin, amaho handwriting tah in asun uvin. Asut jou phat teng ule, keihon, pledge card, membership card khat kasempeh uvin, hiche card hi kape jiuvin, hiche card hin ipi sei ham, kei ahile, kei Doctor Hegin Lhungdim na. I, Doctor Hegin, on this day, so and so, kei ahi 2022 hin, hereby pledge not to indulge in any intoxicants in my life. In doing so, I am a bona fide member of HFT. with membership number. Hiti hin tuni kho a pat a hi khamthei ti mong mong kadam sunga katham lou ding kakitem e, ati phat teng le soi abol uva chu kapeh jeh u ahi. Tuni kho in sopite ho, Pathen in chulai mun a jong hiche hi abol nailou ho keu hilouvin, abolsa ho jong lha thum ima bol lou a hinkho theng ahi man uva ahile, hiche membership a dinga qualify kabol u ahi. Tuni kho a pat a kangol pat ding ti ho vang chu kitahsan nailou ahi. Lha thum trial kibol jeh a na, lha thum vang katheng mong mong tai ti phat le right kipe. Hiche chu overcomers group kati uvin. Tuni kho in chulai mun a hin, tumasang in jong mi tampi dingdoh uve. Eiho, chulai mun a vang lha khat hin ngol jou ho jong, ajeh chu katahsan e. Lha khat hin ngol hon jong jong Pathen jal a ingol jom diu katahsan e. Hijeh chun, pangkhom hitiuvin, khamthei hi ido khom dingu, houbung tina isei dingu, i fight khom dingu, i future, ichateu iven diu ahi. Pathen hiche sei ding ngai din dohsah ahin, tuni kho a hin, ahan chapang a di bou hilou, ahan ateh khang a dinga kisem ahin, membership bol nom ho dinga tuni kho a challenge kahung bol ahin, HFT member um um lungset tah in hung ding diu vale. Chilang khun ka Assistant Secretary pa David Paono aumin, chuphat teng le James hoiya um am? Chilai jong aum nalai in. Naote hon ijo le table a hin do dingu, kikhop khen phat teng le chilang khu register sagi um ding. Chua chu koi hile kadam sunga hinkho theng neh le don a thengsel in mangtang katin, khamthei bol tapong katin, kabol jong kanga tan, kanga jom ding ahi. Kabol nailou jong le kapum bol lou ding ahi chapang ho geiya. Na, class 4 a pat a chunglang chi, class 2, 3 ho nailou ding. Kigel lha jousen, soi bol uvin lang, card chu ole kahung pe ding. Hiche hi tuni kho a Pathen in hinkho theng mangkhom ding, khat le khat kitilkhou to dinga eidei jeh uva chu, hiche thu sei dinga phat eipe, eilahsah ahin. Sopi Thangboi in jong lungset tah a kiphalam lou hela registration nabol a, pledge card hi nakichoi dingin kahin temin. Ajeh chu, ilei u hi aleiset mong mong hoi talou, ipankhom dingu, ikivilap to lou uva ahile, tuni kham nathei nangol ahile, akit le mi khat in jong nahung lhep lhah pai thei ahi. Community sem diu, drug free society. Pathen loupina dinga, ajeh chu Pathen in nangho kisutheng uvin, nagamsung jong sutheng uvin, ti thupeh ahi. Hijeh chun HFT join dingin Pakai minin kahin tem uve. Hicheng Pathen in sei dinga eipeh ahijeh in, seichai tan, kakipah e. Pathen loupi hen.